Eh? Jala, veña. Que tal, non? Que tal estás pasando no concerto de Rock and Wave? Eu teño fame. Con eso xa che todo. Bueno, moi ben. Que veña aquí. Eh? Non cámaras, non cámaras. Que grupo toca agora? O Tito Pistolas, o niño, niño con pistola. Un niño con pistola? Ah, niño con pistola. Seguro. Ti eres un niño con pistola. Que preguntas son esas? Escenario. Hola, hola, hola. Uno. Hello. Hello. Queres gravar un pouco? Que? Queres gravar un pouco? Non saques. Este non ten son? No. Ah, pois é unha merda. O meu perfil pro é este, creo. Non sei, non me acordo. Pero eso non é. Son todos bons. Eh? Son todos bons. No. Aí ven. Pijolandia toda. Molaría que algún caese. Eh? Molaría que algún caese aí no medio das... Non entendo nada. Que molaría que algún caese no medio das joyas.